Ini adalah frog sound maker. Jadi biasa dipakai dalam teater untuk menciptakan suara-suara kodok atau suara kata. Terdiri dari dua bagian penting. Ini pakai kulit kambing. Dan ini sticknya. Stick di sini kuncinya ini ada semacam gondorukem. Di sini lapisan gondorukem untuk membuat kasat senarnya. Ini adalah senar. Kalau lebih identik dengan suara kodok hijau, kodok sawah. Atau bisa dimainkan dengan cara diputar.